Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha chehˇ laˇ hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Dawˇ law jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha bon shiˉ maˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi shiˍ daꞈ ve laˇ awˬ yaˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh dawˇ sha leh ve hk'a biˇ hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a yuˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ 2023 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ htaꞈ nyi leh a ciˉ henˇ yuˬ laˇ sheˍ meh. Nyi laˇ sheˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpehꞈ la ve 23 hk'awꞈ maˇ k'oˆ, 10 hk'awꞈ maˇ k'oˆ, 10 beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ ponˬ taˉ ve hpehꞈ ve awˬ shiˉ awˬ yawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ maˬ nyi a sheˍ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ henˇ jawˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o yonˍ hk'aˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ pa daꞈ leh shuˍ shaꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve meh. Chi pa taw na nyi hkawˇ hk'a dehꞈ te ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh k'o ngaˬ hui meh chi hk'awꞈ hpawˇ 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le, na nyi cawˇ ve meh. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ teˇ le na nyi cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aw lo sheh k'ai maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ le chi hk'awꞈ hpawˇ na nyi ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nyi tuˬ loˍ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, laˇ g'a k'oˆ laˇ ve a shaꞈ lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ maˇ k'oˆ, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw g'uiˬ baˇ le, g'uiˬ baˇ maˇ ve maˇ k'oˆ, hehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve lehˬ, a shaꞈ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ sha ve dawˇ sha gawˬ leh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui k'o haˍ g'awˇ ve, teˇ hkui luˬ ve sheˆ ve laiˉ ceuˬ pa haˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve kaꞈ hpehꞈ ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha hpawˇ chi teˇ maˬ mawˬ chehˇ ve lehˬ, g'uiˬ baˇ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ leh, g'uiˬ baˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˆ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˆ chehˇ ve, maˇ huˉ yeˬ k'o, g'aꞈ paˍ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o maˇ maw k'o iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e tuˬ yoˬ meh. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, a shaꞈ k'oˆ k'o haw loꞈ k'oˍ hk'a shuˍ e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ haw loꞈ k'oˍ chi teˇ maˬ mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Haw loꞈ k'oˍ cawˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ htawˇ kaꞈ laiˉ hk'aˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ chehˇ htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ hpawˇ 2023 hk'awꞈ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ geh G'uiˬsha geh lo jiˆ laˬ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ meh. Chi pa taw yaꞈ puiˉ teˇ geh chehˇ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ suhˉ chi g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceh hk'awꞈ hpawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ geh yehˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve hpehꞈ ve meh. Hpiˇliˇpiˆ k'oˆ ve liꞈ hpu chi teˇ maˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ k'awꞈ ca g'aw nyi htaˇ, teˇ kaˇ naˉ uiˍ le le kaꞈ k'oˆ a ve dawˇ sha leh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ cawˬ piˇ k'oˆ a ve maˇ jaˇ ve Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Leh laiˉ g'aˇ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca dawˇ nyi k'o, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'e pa haˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve ceuˇ caˬ kaꞈ shuˍ jaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ ca k'awꞈ nyi a k'o, tcuh yaˇ liꞈ 16, 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te laˍzaˍvaˍ chi Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve chi baꞈ ve htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ hk'awꞈ ca shawˍ k'o a laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ 50 hk'awꞈ hk'e htaˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ pawˆ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ k'ai ve hk'aw lo ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve mawˬ ve meh. Leh oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a laˬ, 10 hk'awꞈ laˇ 15 hk'awꞈ hk'e htaˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve hpehꞈ ve G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ. Leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ tcuh yaˇ hpehꞈ ve. Laˍzaˍvaˍ ca chaꞈ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ kaˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve hpehꞈ la ve lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, Luˍdiˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve hk'aw lo ceuˇ caˬ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la ve, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ taˇ kaˬ shehˍ ma hpehꞈ leh yawˇ kaꞈ yehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ kaꞈ hpaw leh, yehˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ te awˬ tcuhˆ hk'e te hpehꞈ leh ceuˇ caˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ceuˇ caˬ awˬ lawn chi g'a kaˇ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve meh. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ cawˬ ve ngaˬ laˇ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ mehˆ laˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htawˇ kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve teˇ ceuˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi ve lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ 3 dawˇ nyi gaˇ ve meh. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ 3 chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ leh, ceuˇ caˬ-oˬ, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ chi suhˉ taiˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aꞈ ca nyi leh k'oˆ k'o, awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ 3:7 te leh 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ, yawˇ ve a shaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh hiˉ yuˬ leh g'aꞈ yuˬ leh maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpawˇ nyiˇ chi shehˆ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ G'uiˬsha awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ca k'oˆ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ lawn lehˬ hk'aˬ hk'e le, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ g'a kuiˬ ve g'a cawˇ ve, teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ leh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve leh, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ a shaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ leh tanˇ piˇ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ 3 ka naˉ uiˍ 7 te leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ shehˆ maˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ geh nyi k'o henˇ yuˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, a k'aw lawˉ teˇ maˬ ca nyi k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ hkawˇ yaw ve hk'a peu-eˬ ca nyi ka naˉ 4 leh 9 hk'aw hk'a dehꞈ ca nyi htaˇ, mvuhˇ teˇ hpaˍ le teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ g'a gaˇ ve, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ Hkriꞈ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ g'a gaˇ ve k'oˆ ve ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve. Chaw hk'aw lo awˬ lawn ca nyi htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ aꞈ kehˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ g'a gaˇ ve, yawˇ ve kanˉ hk'a daꞈ ve hk'awꞈ ma aꞈ kehˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a gaˇ ve, yawˇ awˬ nyi sheˍ le chaw yaˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, le chaw yaˇ te ve dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ g'a ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ yawˇ g'a gaˇ ve leh, leuˉ leh k'o, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ceh yawˇ g'a gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ geh yawˇ k'oˆ laˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na nyi sheˍ ka naˉ 4 g'uˇ suhˍ k'ai ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'aˇ va gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, shu g'uˇ suhˍ ca k'oˆ maˇ k'oˆ, shu aꞈ ca tehˆ nyi k'o, yawˇ a shaꞈ chi shu aꞈ kehˉ kaꞈ viˉ a ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o le, awˬ meh maˇ k'oˆ, liꞈ taˇ maˇ k'oˆ, awˬ htaiꞈ chehˇ ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, shu aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, g'aˇ va gaˇ k'o shu hk'e le k'o, yawˇ te hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh cawˬ ve k'oˆ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ. Yawˇ henˇ ve liꞈ awˬ taˇ, yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi shu aꞈ ca tehˆ k'o, shu aꞈ kehˉ kaꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ paw la peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh, Heˍbrehˇ chaw hui awˬ hk'aw lo paw la ve Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ tehˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ taˇ sheˍ k'oˆ chehˇ ve chi yawˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca shawˍ nyi k'o, yawˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ k'oˆ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi aꞈ ca nyi k'o, ngaˬ g'aˇ hteꞈ te jaw ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ fawˉ mehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, pon ve awˬ yanˇ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ca k'awꞈ taˆ nyi k'o, htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve shu aꞈ ca tehˆ k'o, k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, cha kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a biˇ te g'a ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Ka naˉ 7, yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve pa taw, suhˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ suhˉ baˬ peuˬ ve yoˬ. Leh awˬ leh teˇ maˬ ka naˉ 9 k'oˆ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'a leh, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hpehꞈ tuˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ca k'oˆ k'o le, yawˇ ve aˉ yaˇ yawˇ ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ k'o, hk'a peu-eˬ suhˉ ve tehꞈ k'oˆ yawˇ chiˇ baˬ taˍ peuˬ ve k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ 4 leh 9 chi ca k'awꞈ nyi k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ ca tehˆ nyi leh k'oˆ laˇ chehˇ ve, yawˇ a shaꞈ chi dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yawˇ dawˇ hk'aˇ lonˉ teh ve oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ yawˇ hk'a peu-eˬ baˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ yawˇ hk'a peu-eˬ soˉ ve tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ meh maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ maˇ k'oˆ, yawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a yawˇ hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve, mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e te g'a ve. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ ca tehˆ nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma le hk'aˆ jaˇ ve chi beuꞈ shehˉ shiˍ k'oˆ ve maˇ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi ma miˬguiˬ chehˇ k'o shehˉ shiˍ pehꞈ jaˇ ceˇ. Pehꞈ jaˇ k'o ngaˬ ceˇ ceˇ piˇ laˇ kaꞈ paˉ maˇ cawˬ mehˍ haꞈ yuˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'o shehˉ shiˍ k'oˆ ve hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve, laiˉ g'aˇ k'o aˬ htoꞈ ma le hk'aˆ jaˇ ve chi kaˇ chi shi hk'a dehꞈ te ve hk'aˆ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o hk'aˆ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le yehˬ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi ma hk'aˆ jaˇ hk'aˆ jaˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ chi a shuˍ le g'a shehˍ hpaˇ paw sha paˍ ceh teˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Chaw chi teˇ paw sha jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ nyi mawˬ leh k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le hk'oˆ hk'aˆ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ soˉ ve tehꞈ yawˇ shawˍ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ daꞈ jaˇ chi pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve, ngaˬ maˇ g'a maˇ hpehꞈ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ shiˍ ve Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh chi pa taw yawˇ htaꞈ g'a ve lehˬ teˇ ceuˬ le g'a ve tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ shiˍ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ laˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve hk'e k'oˆ ve mehˍ. Laˇ hkawˇ ca yaw k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ cawˬ peuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ le k'o ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ chi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ la k'o hk'aˬ hk'e le, teˇ ceuˬ le le cawˬ ve. Na nyi hkawˇ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ cuˇ caˇ chehˇ laˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e le, taˍ yuˬ ve teˇ nyi taˍ leh tcuh yaˇ k'awˇ hk'aw taˍ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maw piˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh awˬ shaꞈ kaꞈ hk'a biˇ peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'e piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ yawˇ a shaꞈ kaꞈ taˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a htoꞈ ma kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ tehˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ 3 ka naˉ ehˉ 4 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ k'o leh tehˆ maˇ hpehꞈ. Sho baˬ ve, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh chi hk'e te chehˇ ve. Viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, a shaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ maˇ heˆ k'o Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ g'aˇ kaꞈ gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meh ceh miˬguiˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ g'a ve, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. A shu teˇ g'aˇ lehˬ chaw daꞈ ve ca tehˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le maˇ daꞈ. Yawˇ lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh daꞈ kehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ. Yawˇ hk'awꞈ ma biˇ ve awˬ shinˉ, yawˇ hk'awꞈ ma cawˬ ve kanˇ paˆ, yawˇ hk'awꞈ ma uˉ peunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve Roˉmaꞈ 12, a shaꞈ kaꞈ taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai leh G'uiˬsha pon kaꞈ kanˉ te a veuˬ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui te kuiˬ jaˇ ve, g'a kuiˬ jaˇ ve yawˇ tiˉ yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ tehˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma mawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ haw k'oˆ ve. Chi pa taw viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ca chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma g'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma shuˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ve teˇ maˬ hpehꞈ piˇ a ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw laiˉ ceuˬ g'a piˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a gaˇ k'o nawˬ a loˍ g'a baˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a gaˇ k'o a shu yawˇ dawˇ hk'aˇ htaꞈ g'a baˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai leh, yawˇ hkawˇ g'a na leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh g'a k'ai ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi ve maˇ heˆ ve maˇ jaˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Ceuˬ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ paˆ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui htaˇ miˬ hk'aw lo, a shu yawˇ a loˍ teˇ te ve chi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ hteˇ k'oˆ k'o ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ jaˇ. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'a gaˇ ve htaꞈ ve le ngaˬ a loˍ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ chehˇ la chi beuꞈ ngaˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˆ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ hk'aˆ g'aˇ hteꞈ te paˆ chehˇ ve, ceuˇ caˬ g'aˇ hteꞈ te paˆ chehˇ ve, dawˇ hk'aˇ maˇ g'aˇ hteꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hehˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, coˇ caˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ piˇ sheˍ. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ ceh hpawˇ te k'o le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi yaˇ Pawˇluꞈ nyi k'o teˇ ceuˬ le kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ g'a coˇ caˇ ve meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi yaˇ Pawˇluꞈ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ, yawˇ te ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ cawˇ jaˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ k'o chi k'awꞈ hpawˇ nyiˇ nyi ceh chehˇ hk'awꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aꞈ nyi ve k'o henˇ yuˬ gaˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ hk'aˬ hk'e le yawˇ shiˍ gaˇ ve, cuˇ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, shiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ g'a hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ shiˍ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve yawˇ liꞈ awˬ htaiꞈ ca tehˆ k'o chi beuꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. K'a dawˇ ce k'o ngaˬ PhD hiˆ peuˬ k'oˆ k'o yawˇ hk'e ma maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ shiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ le k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh yawˇ shiˍ gaˇ ve chi beuꞈ oˇ htaˇ yawˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve k'o chi cuˇ yiˍ ceh maˇ heˆ mehˍ, neˇ kaꞈ shiˍ ve chaw nyi uˉ k'oˍ nehˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu leh G'uiˬsha Yaˇ hpu chi oˇ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ mehˍ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ a shaꞈ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve hk'e hawˬ tcuh gaˇ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw Heˍlaˍsaˆ hkawˇ maˇ k'oˆ, leh Heˍbrehˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, shiˍ ve k'oˆ chi hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh hawˬ daꞈ ve mehˍ, uˉ neˇ k'awꞈ shiˍ ve ceh maˇ heˆ mehˍ, shiˍ ve k'oˆ htaˇ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yehˇ ve Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hpfuhˇ daꞈ gaˇ ve, Hkriꞈ hpfuhˇ jaw ve hk'e ngaˬ hpfuhˇ gaˇ ve, Hkriꞈ leh tuꞈ hkanˍ ve hpfuhˇ k'o ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ hk'e le tuꞈ hkanˍ ve hpfuhˇ nyi gaˇ ve, oˇ hk'e htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e ve hk'a biˇ shiˍ gaˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ hk'e tuꞈ hkanˍ k'o yawˇ kaꞈ oˇ hk'e tuꞈ hkanˍ gaˇ ve, oˇ hk'e htaˇ shiˍ la ve yoˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha kanˇ paˆ htaꞈ pa taw teꞈ tu la ve k'oˆ htaˇ, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te ve hk'aw lo teꞈ tu la gaˇ ve k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ dawˇ hk'aw lo yehˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve hk'e, yawˇ kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ ve, g'a mawˬ ve, g'a hpfuhˇ jaw ve, g'a hpehꞈ jaw ve hk'a peu-eˬ chi, yawˇ nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw chi hk'e te ve. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve hk'e k'oˆ ve ka naˆ ehˉ 12 k'aꞈ la Hpiˇliˇpiˆ shehˆ, ngaˬ htawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve kanˇ paˆ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tuꞈ hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ leh, yawˇ suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ suˉ baˬ leh chiˇ baˬ peuˬ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ jaw ve hk'e ngaˬ hpfuhˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ kaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'a peu-eˬ awˬ ceuˬ chi shawˍ baˬ peuˬ ve k'oˆ gaˇ, shawˍ shaˍ hpaˇ awˬ meh g'a gaˇ ve a shu yawˇ a loˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ chi baˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ chi hk'e ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ lehˬ, yawˇ lehˬ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te yaw cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te dawˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te te cawˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh te k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ leh shiˍ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le. Laiˉ pawˆ k'o, yawˇ hpehꞈ yawˇ peuˇ yawˇ loˍ hk'a peu-eˬ g'a baˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a leh shiˍ tuˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. A shu yawˇ kanˉ awˉ a leh, a shu yawˇ kanˉ huˉ yeˬ leh, a shu yawˇ a loˍ taˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ henˇ yuˬ maˇ hpehꞈ oˇ teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ hkawˇ g'a na ve, nawˬ mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi leh, yawˇ ve hk'e yawˇ hk'aˇ suh g'a nyi leh, laꞈ sheh hkui sheh maˇ k'oˆ te ve k'ai maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai htaˇ g'a shiˍ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ to dawˇ nyi a veuˬ. A shu yawˇ to htaꞈ baˬ taˉ, a shu yawˇ laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ chi beuꞈ. Chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o yawˇ geh kaꞈ g'a chehˇ ve, yawˇ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o yawˇ hkawˇ g'a na ve, yawˇ hk'aˇ suh g'a henˇ yuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh maˇ la tuˬ ceh k'awꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ hk'aˇ gu laˇ ve teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ k'o, ponˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te cuˇ caˇ chehˇ leh chi beuꞈ kaꞈ te chehˇ sheˍ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a sheˍ laiˉ g'aˇ shu hk'aˇ suh k'ai gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu yaˇ lo g'aˇ hteꞈ pfuhˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma chi haꞈ jaˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ lo g'a baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ca teh ve hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ Hkriꞈ yaˇ laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ g'aˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve, chi Pawˇluꞈ htaꞈ nyi ve hk'aw lo henˇ yuˬ a ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ na nyi hkawˇ cawˬ ve, shiˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a gaˇ ve g'a cuˇ caˇ ceh maˇ daꞈ, nyi g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve kaꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ca nyi k'o lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ coˇ caˇ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve awˬ lawn nyi laˇ sheˍ. Chi a nyi k'o, cawˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yawˇ vawˆ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi tehꞈ laˇ teˇ geh mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ vawˆ yuˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ vawˆ yuˬ g'a tuˬ, leuˉ ve k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ gu taˍ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ, cawˬ hk'aw lo k'oˆ ve g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve hk'a biˇ g'a tuˬ, chi coˇ caˇ ve pa taw g'a ve mehˍ teˇ hpaˍ. Oˇ nawˬ leh ceh shiˍ ve maˇ hpehꞈ. G'a gaˇ ve nyi ma hk'aw ceh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi lehˬ laꞈ sheh hkui sheh mawꞈ k'aw tawˇ yaw mawˇ hk'a peu-eˬ g'a teˇ geh k'ai ve, Liꞈ hpu hk'e k'oˆ a teˇ geh nyi laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ka naˉ g'uˇ suhˍ k'ai k'o 12, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chi beuꞈ ngaˬ g'a peuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e, ngaˬ htawˇ oˇ ve htaꞈ vawˆ yuˬ tuˬ ngaˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve, daꞈ jaˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ lo k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ peuˬ tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ te chehˇ ve chi hk'e yoˬ mehˍ. Ka naˉ teˇ chaw k'oˆ ve, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma lo taˆ e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve, maˇ g'a maˇ hpehˇ, yaꞈ nyi maˇ g'a maˇ k'aw g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve chi teˇ maˬ coˇ caˇ ve k'oˆ mehˍ. Kaˇ laˇ hkawˇ press on k'oˆ ve le. G'aˇ hteꞈ k'ai k'oˆ ve taˇ jehˇ k'oˆ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ maˇ jehˇ k'oˆ chi teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai ve k'oˆ htaˇ nyi tsaˍ leh oˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve, ponˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e le. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve ponˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ vawˆ taˍ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Ponˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ chi baˬ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ a ca nyi k'o, yawˇ hpehꞈ peuˬ g'a peuˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, te g'a peuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, oˇ ve a nyi hk'aˇ suh leh vawˆ yeˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'ai maˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ kaˇ awˬ lawn k'o, awˬ piˍ ve awˬ lawn teˇ g'uˇ vawˆ yeˬ chehˇ ve, laiˉ k'aw luˬ ve seˆ ve hpawˇ, yaꞈ hpawˇ, oˇ ceh chehˇ a sheˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ ve a chiˇ nyi ve hk'aw lo yaꞈ nyi, a htoꞈ ma le ngaˬ hui g'a baˬ kuiˬ g'a baˬ cawˬ ve, oˇ ve maˇ baˬ maˇ hpehꞈ, maˇ baˬ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw oˇ ve kaꞈ g'a baˬ ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve mehˍ. Nyi a tehꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˬ taˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ le laꞈ sheh chi leh cuˇ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Htaiˇ miˬguiˬ maˇ k'oˆ, chaw Asia hpawˇ ngaˬ hui laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chi maꞈ paoˍ shiˍ k'oˆ ve Laˇ hkawˇ k'o le, coconut k'oˆ ve, chi mawꞈ yehˇ leh coˇ awˬ shiˍ chi shaˉ ce leh maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ g'a mawˬ ve paˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve mawꞈ chi hk'aˬ hk'e le. Coˇ maꞈ paoˍ shiˍ awˬ hk'aw lo oˇ ve awˬ yawˇ ehˉ awˬ shiˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Coˇ k'ai leh k'o awˬ hk'aw chi k'ai leh coˇ laꞈ sheh ce coˇ caꞈ keu g'a ve k'oˆ ma. Caꞈ keu keu leh awˬ shiˍ awˬ yawˇ awˬ hk'aw coˇ ve k'awꞈ yuˬ a laˇ k'o yawˇ chi laꞈ tcuhˉ ce hk'e te laˇ k'o coˇ yawˇ g'awˬ tawˆ maˇ g'a mehˍ. Coˇ maꞈ paoˍ shiˍ awˬ hk'aw lo chi pa taw mawˬ chehˇ ve mawꞈ laiˉ hkeh ve teˇ hpaˍ le. Yawˇ coˇ g'a awˬ dawˇ ve naˉ, hk'e te leh maˇ yuˬ baˬ mehˍ. maˇ hpehˇ baˬ, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'awˬ tawˆ ve yawˇ laꞈ sheh chi oˇ maꞈ paw shiˍ hkaˆ ve chi paˉ hk'awꞈ ma cawˬ le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ ceh k'o, ngaˬ a shaꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ g'a chi hk'e mawˬ chehˇ ve mehˍ. Maˇ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ vawˆ yeˬ hkaˆ ve cawˇ awˬ hk'aw lo chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a te cawˇ le. Ponˬ taˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ kaꞈ g'a nyi ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ leh, le hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, awˬ peˍ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ cawˬ laˇ. Ponˬ taˉ ve awˬ ceuˬ nyi taˍ sheˍ. Daꞈ ve k'o haꞈ shaˉ, maˇ daꞈ ve k'o g'a gu leh g'a iˉ yuˬ ve mehˍ, g'a baˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'a k'o awˬ peˍ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ caˇ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve maˇ hpehꞈ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi sheˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai sheˍ, aˬ htoꞈ ma g'a hiˉ yuˬ cawˇ le, g'a gu cawˇ ve kaꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Leh g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh g'a gu hehˉ caˇ kaꞈ g'a cawˬ ve chi g'a te g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, nyi a taꞈ sheˍ. Shaˍ teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ te g'a ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ suhˍ jeˬ hk'awꞈ yehˇ maˇ hpehꞈ ve yaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Hk'a leh maˇ chaꞈ nyi k'o, laiˉ g'aˇ dawˇ ve ponˬ taˉ ve te g'a k'o, chi hk'awꞈ k'oˆ hk'e te g'a tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ, shaˍ teꞈ maˇ te k'o. Ngaˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha pawˇ hkawˇ bon maˍ ve kaꞈ hk'e yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. G'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve, g'aˇ hteꞈ le G'uiˬsha hk'aˇ suh awˬ viˉ awˬ nyi na g'a ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ henˇ dawˬ chehˇ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ maˇ k'oˆ, liꞈ g'aw maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn hk'a peu-eˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, chi hk'e shiˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve leh, ponˬ aˉ ve chi beuꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ na yehˇ ve teˇ htaiꞈ kaꞈ awˬ lonˉ hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'e yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a cuˇ caˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw nyi leh henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Hkaˍlehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ. Yawˇ ca shaꞈ shaꞈ nyi k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi 80 hk'awꞈ htaˇ yaw ve chaw mawˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve hk'aw lo awˬ te chi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ca bawˆ yuˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kaꞈ chaw hk'aw lo teˇ kaˬ hehˉ jaˇ ve canˇ paˍ oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ piˇ leh, yawˇ bawˆ e tuˬ, Yawˇshuˆ le, Jawˇshuwa yawˇ htaꞈ tawˍ piˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ tuˬ leh ngaˬ te cawˇ ve kanˉ te tuˬ ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hkaˍlehˇ k'oˆ ve, chi teˇ hkui 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve yaw shaˍ. Chi pa taw, oˇ ve teˇ nyi ponˬ taˍ ve 40 hk'awꞈ taˍ ve awˬ nyi leh ngaˬ chaw teˇ hpaˍ ca yaˆ nyi ve taˍ ve miˬguiˬ oˇ ve G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Chi beuꞈ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ gu heh chehˇ ve k'oˆ ve. Chi a nyi k'o daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ponˬ aˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh chi beuꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu heh ve teˇ ceuˬ k'o daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ baˬ tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ponˬ aˉ ve ceuˬ k'o g'a baˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi mehˆ k'o g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ k'aˇ htawˇ laˇ ve hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'uiˇ daꞈ paˍ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ g'a yehˇ leh g'a shiˍ ve, hpu shi hpawˇ kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Cuˇ yiˍ hpawˇ awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'a yehˇ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo uiˍ mvuh la tuˬ k'oˆ k'o, hpu shi hpawˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpawˇ maˇ k'oˆ, leh kanˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ g'a nyi a shaˉ leh teˇ ceuˬ le chi hk'a dehꞈ g'a hawˍ leh g'a daꞈ la htaˇ uiˍ la mvuh la ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ ceuˬ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ leh Terry Fox k'oˆ ve chi Canada chaw. Yawˇ a naˬ cawˬ ve leh cancer cawˬ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ a naˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ a shaꞈ 22 hk'awꞈ ceh suh ve mehˍ. Yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e te naˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ k'oˆ leh yawˇ dawˇ cheˆ leh cuˇ caˇ ve teˇ maˬ te ve, naˬ ve kaꞈ leh nyi yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ toˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ maˇ k'oˆ, hpu le awˬ viˉ awˬ nyi naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ k'oˆ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ hk'e te leh oˇ Canada hk'e te g'uiˇ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ cuˇ caˇ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'aˬ g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ ve hk'aw lo hpu kaꞈ laiˉ chi laˬ dawˬ laˬ, yawˇ htaꞈ pa taw le te yaˇ piˇ maˇ maw k'o yawˇ a shaꞈ suh leh. Chi pa taw oˇ ca nyi k'o Canada awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ meh hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ lo a laˇ ve cawˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ tuˬ, teˇ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to taˍ leh maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˉ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˆ chehˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ tuˬ le chi htaꞈ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ a nyi ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ. Hk'e k'oˆ a ve sheˍ, hk'e te leh ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, nyi ma yeˬ chaweh lehˬ, te kuiˬ te cawˇ ve teˇ ceuˬ le hk'aw lo te ve hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ hui ve kanˉ lehˬ, hk'e hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui shiˍ ve, chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve, coˇ caˇ veuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo. Awˬ lawn chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve ceh k'awꞈ hpawˇ, yaˇ nehˬ hpawˇ k'o yaˇ nehˬ ve kanˉ cawˬ ve, hiˉ paˍ k'o hiˉ paˍ kanˉ cawˬ ve, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ kanˉ cawˬ ve, ceuˇ caˬ k'o ceuˇ caˬ kanˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ viˉ teˇ hpaˍ le ceh hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ dawˇ hk'aˇ ca ve hk'aw lo hiˉ yuˬ a ve nyi a taꞈ sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve maꞈ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-oˆ. G'uiˇ daꞈ ve pawˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e maˇ g'uiˇ ve k'o, a shu yawˇ ve g'uiˇ ve hk'aw lo g'a tuˬ maˇ heˆ. Leh nyi a taꞈ sheˍ, kanˉ te huiˍ ve chaw, muiˬ caˇ ve chaw lehˬ, yawˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ a k'aw lawˉ awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi a taꞈ sheˍ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi shinˉ k'awꞈ g'a, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ bawˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ te peuˬ laˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e le. Chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve leh shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ceh mehˆ yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le oˇ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve ceh k'awꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. K'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, chi hk'e ve te veuˬ. Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ te ve htaꞈ henˇ yuˬ a veuˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ oˇ hk'e te gaˇ ve k'o lehˬ, Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ g'a gaˇ ve hpehꞈ ve. Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ shiˍ gaˇ ve hpehꞈ ve. Lehˬ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve hk'aw lo te chehˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la piˇ leh, yonˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ shawˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, leh cawˇ daꞈ haw daꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ uiˍ la mvuh la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Laˇ yaˇ teˇ hk'euˆ teˇ yehˬ k'a teˇ ceuˬ chaw hk'a biˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.